Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ntawm no yog kuv tus qaib qus na. Kuv muaj ob tug qaib qus, kuv nyuam qhuav cuab mag, tus no ces nyuam qhuav cuab mag tau plaub tsib hnub no xwb ces nyuam qhuav muab kaw no ces nws tseem phoom phoom, nws cov tiv tw tseem nkhaus nkhaus na. Yog leej twg nyiam no ces kuv muag na, kuv muag rau qhov tias kuv yeej mus cuab tas li ces ib tug ces yog tus no, ho ib tug nyob hauv tsev, tus hauv tsev kuv twb cuab tau muaj 10 tawm hnub no, tus hauv tsev zoo nkauj dhau zog na, tus hauv tsev nws tsis tshua ntshai neeg pes tsawg npaum li tus no, tus no tseem nyuam qhuav cuab mag tau plaub hnub tsib hnub no ces tseem muaj ntsis ntshai neeg. Yog leej twg nyiam yuav coj mus ua noob no ces sau ntawv rau kuv na, kuv muab kuv tus WhatsApp rau hauv no, kuj yog npawb hu tau ib yam tab sis mas nej WhatsApp rau kuv, sau ntawv WhatsApp rau kuv mas yuav tau qhib tas li txhua lub sij hawm. Yog npawb hu no ces tej thaum kuv niag npawb hu tej thaum nws tsis tshua muaj xam nyas tab sis kuv muab taab rau WhatsApp lawm ces li net tas li ces muaj tas li nej tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuv lub zos nyob rau Npab Xais, Mus Phu Kuj, Xiav Khuam na. Yog leej twg cov nyiam nyiam tu qaib ces tam sim no ces tuaj yuav cov noob qaib qus, yuav kiag cov qaib qus, tsis noob qaib qus, yuav kiag cov qaib qus no coj mus tso noob na. Nim no mas cov noob qaib qus es nab ib nab ob mas kim tiag tiag li. Kuv noog ces tus twg los lawv yeej hais ib tug 100 dollar, ib tug 100 dollar na. Yog leej twg nyiam nyiam qaib dib no coj mus na, tuaj yuav, kuv muag pheej yig xwb na. Cov no noj qhauv ib yam cov no tsis tuag li ces kuv muag ib tug yog 250,000 xwb. Tus ntawm no yog qaib qus daj txuam qaib qus liab na, tus no daj kawg na tus no. Tus no yog qaib qus daj txuam qaib qus liab. Nyuam qhuav coj los xwb ces nws tseem phoom phoom tas zog na. Nws yuav qus tsawv tab sis yog nej coj mus kaw kiag lub nkuaj loj loj ces tsis ntev ces qua na. 10 tawm hnub xwb los yeej qua na, yog koj kaw lub nkuaj loj loj koj tso poj nrog nws nyob rau hauv ces thiab koj tso kom nws pom yus kiag na, txhob muab nws coj mus kaw nram nraim, koj tso kom nws pom yus ces nws uas pom neeg ces 10 tawm hnub ces qua li na. Tus no yeej yog ib tug siab zoo nkauj kawg nkaus no, qaib qus ces tus twg los tus yeej siab siab ho ib nyiam nyiam tas zog xwb, zoo nkauj kawg nkaus li. Tus no kuv mam coj nej mus saib tus thib ob na. Tus no na, tus thib ob, tus no tus kuv nyuam qhuav muab txhom lawm kiag no. Kuv muab txhom tau kuv yuav coj tuaj kaw nrog tus no nyob rau nram no. Tus no twb cuab tau 10 tawm hnub na, tus no plhu liab, ib liab na, ces zoo nkauj kawg nkaus ib yam nkaus li no ces no na. Tab sis tus no yog ib tug dawb pob ntseg na, tus no qaib qus liab. Tus no daj tsis npaum tus hauv, yog tus no yog qaib qus liab na. Tus liab zog tab tus no dawb pob ntseg na, tus no dawb pob ntseg dawb me ntsis xwb. Zoo nkauj kawg nkaus no, ob tug no leej twg nyiam tus twg los tau na, muag tag nrho na. Kuv yeej tseem niaj hnub niaj hnub cuab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv tus npawb xov tooj ces yog tus kuv muab tso rau pem hauv ntej pem thiab. Yog leej twg nyiam no ces hu rau kuv na. Hu rau kuv, sau ntawv rau kuv na. Leej twg nyiam noob qaib qus ces coj cov no coj mus tu thiaj li tau na. Cov no mas yeej tsis yog xuas phom tua na, cov no yog xuas tsig cua xwb ces tib co tseem tshiab tshiab yeej tsis raug qhov twg na ces tib co yeej tsis xiam oob khab tsis ua cas na. Cov no tib co zoo nkauj xwb na. Yog leej twg nyiam no ces sau ntawv rau kuv tus WhatsApp no na. Kuv yuav lib tas li nyob rau lub zos Npab Ntxhais, Mus Phu Kuj, Xiav Khuam na. Yog leej twg nyiam no ces sau ntawv rau kuv na.